Sana pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait nang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Ngeni pu pigunaman tala ring misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kari Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya. Ing King pamiuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Birhen de los Jesus, O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios, ing pangakorona banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang bayu ka manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan mu nang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, panganaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan nang lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o pamamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apikarasnan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na naman Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Banal a Misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Lilia Layug, Harold Valenzuela, Pina Mercado, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Eduardo and Frida Gomez, Zenaida Pagku, Corazon Nicdao, Remigio Soto, Luz Angeles, Mr. and Mrs. Aguinaldo Dungca, Mr. and Mrs. Arnold and Cora Luge, Mr. and Mrs. Rolando Narne, Mr. and Mrs. Alfeo Dungca, Mr. and Mrs. Nicomedes Dungca, Mr. and Mrs. Herbert Dungca, Mr. and Mrs. Eliezer Dungca, Mr. and Mrs. Jan Kalilong Canlas, Cheryl Pineda Canlas, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Randy Yumul, Mr. and Mrs. Elena Villafuerte, Billy Ruchi Brian Boy Singyan, Nilo and Liza Ziron, Mr. and Mrs. Jaime Roman, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king special intention da ri Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Councilor Ron Dungca, Miss Ria Cruz, Councilor Lucky Labong, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Romalyn and Rachel Gomez, Rene Anita and Ann Crisanti Palo, Elisa Valenzuela, Luigi Gamboa, Alexander Kalimlim, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king birthday da ri Romerico Dizon, Dave Tapnio, Christine Kate Salazar, Conchita Pagku, Kayla May Villavicencio, para king 80th birthday nang Maria de la Cruz, para king 90th birthday nang Apung Juliana, at para king 44th birthday nang Billy Kalilong Canlas. Para king safe travel da ri Clarence Casey Liangco at Vince Anthony Cortez. Antimurin para king successful operation nang Marvin Manalo, para king quick recovery nang Maria Baluyot. Iyuli no sana king kayarian na ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king first death anniversary nang Avelino at para king death anniversary nang Roman. Para king kaladua da di Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Junior, Brigida, Romeo, Rogelio, Crispin, Tatang Mau, Francisco, Romeo, Raymundo, Lourdes, Francisco, Adelaido, Emiteria, Rita, Godencia, Magdalena, Elicita, Javier, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Atyu tana pu ngeni king kadua nang Domingo ning Adwiento. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. Panayan taya i Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya i Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tamu king kapagmasusyan niting banal a misa, atsu tana king kadua nang Domingo ning panaun ning Adviento. Damdaman taya pu i San Juan, kukulait king disyerto, isadya ye ing dalan ning Ginu. Dinan tayang dalan ban malagwa yang miras karing kekatamung pusu, king kekatamung familia, at king mabilug tang balayan. Batangan pu ngening maging karapat-dapat sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua, lalapit ne ing aldo potang ing ligaya ning kekang Anak paningningan ne ing kabengian ning manayang yatu. Mananu na sanang ing agyag ning kasakiman e maging sumbagal kekami king tulang pakimut karing pusu ding magdulap keya. E na ke sa bubulagan ning dalumdum manakit king kabiasnan a mangatmu king kaisipan ding makatuklas keya. Iti ngan pu aduan mi king lagyu ning Ginung Jesus. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Nganang sasabi ning kekatang Dios, pamatulan yu la ring taung kakung pinili, pamatulan yu la. Pasiknangan yu la lub ding memalen ning Jerusalem. Sabian yu karela king miwakasan na ing kasakitan a delanan da, at mipatawaran na ing kasalanan da. Sapat na ing parusang binie ku karela. Ing metung a siwala kukulisak na. Isadya ye para king Ginu ing metung a dalan king kakewan. King disyerto gawa kayung dalan a matulid para king kekatang Dios. Ing balang lambak tambakan ya, ing balang bunduk at bunduk-bundukan patagan la, ding gurul-gurul panten la. Kanita ing ligaya ning Ginu mibulalag ya, at ding sabla iti akit da. Ing Ginu mismu ya kaniti ing migsalita. Mukyat ka king matas a bunduk, o masayang tubud king Sion. Isalita mu ing mayap a balita. Isikan mu ing pamanyaus mu, masayang tubud king Jerusalem. Magsalita kang masikan, e ka tatakut. Sabian mu kareng balen ning Juda, king ing karelang Dios daratang ya. Ing Ginung Dios daratang ya kambe ning upaya, pasukwan na la keya ring sablang lelangan, daralan na la ring taung keyang kinabus. Anti ing pastul ingatan ne ing keyang kawan. Ding malating tupa, keya lang tipunan karing takde na, karin na la kumunan. Ding gaindu ra, keya lang tarian king mipnung kaingatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Ing sasabian ning Ginung Dios kakung pakiramdaman, uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya, at kanita king kekatang labuad manatili ing keyang lingap. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul ibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat king banuang matas. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu dakal ing kekatang pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pedro. Pakamalan kung kakaluguran, e yu kakalingwan ini. Para king Ginu ing metung a aldo mengari yang libung banua, at ing libung banua mangari mung metung a aldo. E na piliban-liban ning Ginu ing pamanupad na king keyang pangaku, antimo ing isipan da ring aliwa. Dirinan na la mung panaun ding sabla, balang sumisi at magbalik a lub keya. Uling e na buri ing mipahamak ya ing ninuman kekayu. Dapot ing aldo ning Ginu, datang ya antimo ing metung a mapanako. King aldo ita, ing banua mamaksing ya at matda. Ding batuin at planeta, malaso la king api, at ing sablang atyu king yatu, masilab. Anti ning makanyan mirinan kawakasan ning sabla, nanung uring pangatau ing sukat mayakit kekayu? Sukat kong mibie-bie mitmung kabanalan, at king ganap a kasuyuan king Dios. Kabang panenayan ye at pamalagwan na ning panyatang ning keyang aldo, daptan yu ing sablang agyu yu. Ita ing aldo a milablab ya ing mabilug a banua, at malaso ya, at ding batuin at planeta, mangalaso la king pali. Dapot ing tune tang panenayan, ya itang pengaku ning Dios, ing bayung banua at bayung labuad, a nung nu miral ing ganap a katuliran ning Dios. Inya pakamalan kung kakaluguran, kabang manenaya kayu para king aldo ita, Daptan yu ing sablang agyu yu, bakong maging payapa pamibie-bie, malinis, at alang kapintasan, arapan ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Mapalad ka, O Maria, uling keka ya mibait ing aldo ning katuliran, i Kristong kekatamung Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing panalangin para king pamanyindi king kaduang kandila kaniting kaduang Domingo ning Adviento. Manalangin tamu. O Ibpa, ngening maglakbe kami king dalan ning Adviento, sisindian mi yang pasibayu ing kandila ning kapanayan a sasalangyan mi, at sasalangyan mi ya ing kaduang kandila ning Adviento, ing kandilang waga ning kapayapan. Pagkalam me kekami ing kapayapan mu. Kapayapan karing pusu mi, kapayapan karing pibale-bale mi, kapayapan karing komunidad mi. Ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Kekatamung Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Iti ya ing mayap a balita tungkul kang Jesucristo, ing Anak ning Dios. Migmula ya iting balita kanitang matupad ing ula nang Isaias a propeta. Oyan ing kakung tubud a parala kung makauna keka. Isadya na ing kekang dalanan. Sasabian na naman ning metung a kakulisak king disyerto, isadya ye ing dalanan ning Ginu, itulid ye ing dalan a keyang tuntunan. Dinatang ya't pepakit i Juan king ilang manaral king binyag ning kapanisyan para king kapatawaran ding kasalanan. Ding sablang tau king kabilugan na Judea ampon king Jerusalem, minta la king disyerto ban makiramdam kang Juan. Pisyag da la ring karelang kasalanan at bininyag na lang Juan king ilug ning Jordan. Megawa ya king buak kamelyu ing imala nang Juan, kapirasu yang balat animal ing pekasinturu na. Durun ampon pulut panilan ing pamangan na. Nganang menaral Juan, ing daratang a katuki ku, lalu yang mayupaya kesa kanaku. Kalag man karing tali nang sandalyas, e ku karapat-dapat. Aku, bibinyagan da kayu king danum. Dapot ya, binyagan na kayu king Banal a Espiritu. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. Ikit taya pu at asaksian, sinindian ta ne ining kadua nang kandila ning Adbyento, uling atsu tana pu king kaduang Domingo na ning kekatang kapagmasusyan king pamagsadya kaniting panaun ning Adbyento. At istu pung datang ne ining kaduang Domingo ngeni, damdaman ta ne pu ing kukulisak king disyerto. Keni pu, yapin ing mumuna nang parti, ing umpisa na ning Ebanghelyo nang San Marcos. Kukulait ya i Juan a talapaminyag, nganang sasabi, isadya ye ing dalanan na ning Ginu. Balamu mawaring sasabian na kekatamu, dinan tayang dalan, magbigay daan, ngana, give way, bang kanita datang ya ing Apung Ginu. Anya pung ECQ. E wari pu reng motorista kekayu, balu ra siguru ini. At nang kanyaman potang mag-drive ka. Kasi pu, pilan kayu mu keng dalan. Ala pa pung pakalwal kanita. Isu pung muli ku Angeles, mangabilis. Gampung e ku mamie travel time. Potang sinabi kung atin ku schedule, 30 minutes bayu mako na ku, ngaku. Miras ku siguradu. Ngeni pu medyu mibalik nang pasibayu, ne pu. Marakal na keng dalan pasibayu. At aliwa mu ita, potang manalbe ka keng TV, lalu na pu Manila. EDSA, ay karakal a Christmas lights, ngara. Akit mu pu, purus lang sulu keng EDSA. Kaluguran kung kapatad, o yan pu kanu. Obat mikaka-traffic, yapin itang neng kai maralas. Adwa mung problema yan. Muna kanu, e ta biasang magbigay, ngara. Alang bigayan. Keng intersection, alimbawa, buri na mumuna lang, buri na mumuna lang, ano, batang tauli, mibuhul-buhul ing traffic. Anya lakwas maglambat. At ing kadwa, yapin pu itang neng kai, e ta tutuki keng batas trapiku. Anya magugulu keng dalan. Nya neng kai pu, o ita, mas mabayat yang mabayat ing traffic. Atin ku pung ikumpisal kekayu. Makatadwa na ku pung beses merakap keng traffic violation. Ita pung mumuna, minta ku keni king palengki ning Angeles, pig-park ku. Kaybat sinali ku, linub ku palengki. Kaybat, bibalik ke saken. Kabalik ku keng saken, atin pung makapanaya king paring mataba. Traffic enforcer. Atsu ne pu itang kayang ticket. Nganang sinabi, "E kayu pu ini?" ngana. "Opu," ngaku. "O keng ko pu mig-park?" ngana. Mulala ing paring mataba. Keng siping na pu ning saken ku, ne karagul, "No parking. At ngaku sinabi, "Ay, pasensya na pu, e ke pu apansinan, nandin mi ya papantunan ing makbandi kesa kena ini," ngana. Kasi ngana, ing parking keta ya sumangid, ngana, parallel pu, ita pung dire-diretsung makanyan, ne pu. Ngana, "E ya parking ini," ngana. "Lawen mu," ngana, "mekaskup neng mekaskup ing dalan," ngana. Ikit ku pin pu, mibuhul-buhul la, uli kumbaga, maka-double park ku, ne pu. Kanya nganang sinabi, "Lako mu ne ken, banta milabas no reng saken." No parking. Isaba ya. Kumbaga, masira ya ing daluy na ning trapiku. E pwedeng tuknang ka, agyang nukarin ka bisang tuknang. No parking. Neng kayi pu, keng bie, makanyan mu naman e. Potang alimbawa, menamdaman ka, menasakit ka, me-trauma ka, ating milyaring mabayat keng bie mu, sabian mu, "Suku na ku, e na ku bisa," nga mu. No parking, ngana ning Apung Ginu. Sundu me, agyang medyu bagya-bagya mu, slow down. Parikwanan mung miusad pa murin king bie. Atin ku pa pung second violation. Balu ye pu nung nanu? Mig-drive ku pung saken keni kaluguran, brand new ya, keni king NLEX. Aro, ing paring mataba, mipasoso ya king nyaman ning pamagmaneho na. Anya ita, o itgo, karas ku keta king Balintawak, kay toll gate, ne pu. Atin nang papara, prrrr, ngana. At saka na ku inaus. Over speeding. E mu naman dapat ing mabilis kang mabilis. Uling ustung mabilis na ka mang mabilis, na ing malyari, malapit ka king disgrasya. Anya pin, manumene mu. Kumbaga, in between, e ka pwedeng no parking, e mu naman pakabilis-bilis king bie, ngana. Ini pung panaun ning Adviento is an invitation for us to slow down. O ini naman ing ikit tamu, nung atin yang mayap a gewa kekatamu ing pandemya, o ini pu, we were able to slow down, ne pu. E ta masyadung e wari, pane ta sasabian, "Ana kabilis ing bie," nga tamu. "Saguli, milabas," nga tamu. Pero ngening pandemya, medyu namu, mebagal bagya. We were able to spend time, munang dili, keng sarili tamu. Kaybat mika panaun tamu kareng familia tamu. Mika panaun tamu pu maging king Apung Ginu, king kekatang relasyun kaya. Pero migit king sabla, mig-stay home tamu. Nanu ing ikit tamu? Ikit ta lang masalese deng familia tamu. Mika time tamu karela. Sineng kai, mangapamulala na ka mu, reng anak, saguli, maragul na. Magdebu nya pin, nga mu ne pu. Meme, manikit me ragul, sayang naman. O ini nga manwa ning Apung Ginu, sometimes we need to slow down, pero e na ka man mag-park, e na ka man tutuknang. Kumbaga, ara pu reng motorista, alalay lang, ngana. Ing panaun ning Adviento, alalay lang. Kaluguran kung kapatad, o yan ing tuturu na kekatamu ning Adviento. Daratang ya kanu ing Ginu, katuki tamu, ngana ning Apung Ginu, dinan tayang dalan. Ating dalan a masanting, dalan a mabilis, ba yang gad miras. Pane ku pung gagamitan a alimbawa keni, yapin itang magbiyahe ka mu keng dalan. Kaybat pinandit ating wang, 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 ngana. Ikit mu, ambulansya ya, nang gawan mu? Maglele, ale, maglele ka. At potang miglele ka, e mu itang kabud ka maglele, nune panikwanan mung midinan yang dalan ing ambulansya, bang kanita agad yang miras keng ospital at makasalba yang bie. Makanyan mu naman pu ing panaun ning Adviento, neng kai, kailangan tayang ilele ing sarili tamu. Deng kekatamung buri, deng kekatamu pung kapagnasan, deng miyayaliwa tamung pagimbutan king bie. Nune, ilele taya bang kanita midalan ya ing Apung Ginu. Midalan la ding aliwa, magbigay tamu keng Apung Ginu. O yan ing tuturu na kekatamu ning Ebanghelyo. Nung pung i-explore ta la pa deng miyayaliwa pa pung akakit tamung traffic sign, akit taya naman ti anting pamanagkat king pamagsadya king panaun ning Adviento. Nanu ita? Maralas pu akit tamu, "Keep right," ngana. E mu itang magdane kang wanan, nune, you do what is right. Nanu itang ustu, nanu itang dapat, nanu itang matulid, keta ka mu, "Keep right," ngana. Neng kai makabit, "Except to overtake." But overtaking pu, neng kai medyu delikadung bagya. Anya nung e na ka man mamalagwa, ken na ka mu, "Keep right. Be on the safe side," ngana. Ken ligtas ka, ken marayu ka king kapahamakan. Ing Apung Ginu yang lumabas at apalabasan me ing Ginu king bie mu. O ita ing metung pang kilalanan tamu. Kasi pu, katuki ning keep right, akit me, no left turn, ngana. Delikadu. Masati ya pang pakiramdaman ing English e, no left turn. Pero sa Tegalugan me, pumatsura ne, bawal mangaliwa, ngana. Karin pamu pu, medyu akakit mu ne, negative yan e, pu ketang pamangaliwa. Kaluguran kung kapatad, o yan, potang akit mu ing papunta keng kaili, yapin ing makalili yan, ngana. Potang minta ka keng bandang kaili, o ro, Diyos ko, medyu masakit yang bagya yan. Keng ka mikakapahamakan, malapit ka keng disgrasya, ngana. At baka madisgrasya ka talaga, nya pin e na buring mag-left turn deng aliwa. O yan, ing metung panturu na kekatamu. Neng kai naman pu, akit tamu keng dalan, do not enter, ngana. E naman mu kabud serare. Nune mu rin sabian, ating sangkan nung bakit do not enter ya yan. Pota, ating mag-counterflow, anya pin e ka pwedeng lumabas. Nung ali, panyabalan mu ngan. Pero masanting pu keni, yapin itang neng kai, do not enter, ngana. Bakit? Kasi deep excavation, ngana. Keng kasalpantayanan, e mu ne luluban. Kasalanan ya yan. Akakit me, bisyu ya, masanting ata, ali mu ne, do not enter. Deep excavation ya ing keng katuki na. Balu yu pu nung nanu ing deep excavation a yan? Impyernu ya pala ing darasnan mu. Uli na nitang sunggewa me yan, mipasoso ka, angga ketang miras ka, ketang deep excavation a ita. O yan ing tuturu na naman ning Apung Ginu. Neng kai keng bie, ana keka, slow down. Accident prone area, ngana. E mu na papaburen pamu itang salusu me pa. Uling pota, e me atantsa. Kasiran ka, at masira ing saken mu, masira ka naman. O yan ing sasabian ning Apung Ginu kekatamu. Ngeni pung panaun ning Adbyento, tuturu na katang Juan. Simple mu, ngana. Bibie-bie ya pu, mamangan ya kanu durun mu, ampong pulut panilan. Ing imala na, balat ning kamelyu. Ing sinturun na, balat ning animal. Kaluguran kung kapatad, balamu mu ing tuturu na kekatamu, we go back ketang kasimplian na ning bie. At kening kasimplian a iti, tuki kakarening batas trapiku ngareni, pidalan ya ing Apung Ginu. At king pamandalan na, pamagsadya tamu, magkapilit tang maging mayap, magkapilit tamu pu na magpakumbaba tamu, na maging mapagbigay tamu karing aliwa. E wari pu sung Pasku, mapamie tamu. Pota pung Pasku, mapanupaya tamu, ne pu. Pota pung Pasku, mapagbigay tamu. Nya pin itang kanta ngana, araw-araw ay magiging Paskong lagi, ngana. Sana e ne mayaring Pasku, uling maganaka la deng tau. Ini pung panaun a ini, mayap tamu. Atin pa pung metung a traffic sign, no U-turn, ngana. E mu na babalikan itang dati. E mu na babalikan itang bisyu mu, itang marok mung dapat, itang kekang kasalanan. E mu na babalikan itang marok a agawa mu keng milabas. Nune you have to move on. Dire-diretsu na. Kaluguran kung kapatad, ing Ginung Jesus datang ya. Itamu pu ing mamie dalan kaya. Dinan tayang dalan ban malagwa yang miras, malagwa yang mibait kekatamu, king kekatang bie, king kekatang familia, at king mabilug tang balayan. Kanita ya pu tune maging magsaya at makabaldugan ing Kapaskuan. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Misan metung ta sana king panalangin kambe ring sablang misasadya king dalan ning Ginu, at ngatangan pung sumabi keya, saupan mu keng misadya king kekang dalan. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang magsadya para king binyag at kayabe ring sablang pamilyang magsadya para king pangabinyag ding karelang bayung bait a anak, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang pengaring mituturu karing karelang anak karing dalan ning katuliran, at kayabe ring sablang katekista a miyayatad king amanu ning Ginu karing aliwa, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang misyuneru a miyayatad king kasalpantayanan karing makarayu, at kayabe ring sablang manaral king ebanghelyu at kukulait karing disyerto ning yatu, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang daralan kasakitan at sasyo king karelang lungkut, at kayabe ring sablang mebating na kapanaligan, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang komunidad Kristiana a magkapilit mibiebie king dalan ning Ginu, at kayabe ring sablang manaya king ganap nang panyatang ning kekatang Ginu, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meaun a bie, ipanalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, maging malapit ka kekami at ipayabut mung akit mi la ring tanda ning kekang pangayatsu ngeni at kapilan pa man. Amen. Daing alay namin, sa hapag mo'y aming inihain, ang tinapay na nagbibigay ng buhay, ang pagkain ng kaligtasan. Aming Ama, inyong tanggapin ang aming dalangin. Na kaligtas ay aming marating, ito ang aming hiling. Tanging alay namin, sa hapag mo'y aming inihain, ang alak na nagbibigay lakas, ang inumin ng kaligtasan. Aming Ama, inyong tanggapin ang aming dalangin. Na kaligtas ay aming marating, ito ang aming hiling. Tanging alay namin, sa hapag mo'y aming inihain, ang tinapay na nagbibigay ng buhay, ang pagkain ng kaligtasan. Aming Ama, inyong tanggapin ang aming dalangin. Talakad ta pu. Kaligtas ay aming marating, ito ang aming hiling. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, nung ala ka, ala keng sikanan. Kabang antabayanan mu kami king kekang pakalulu, tanggapan mu reting ain mi't panalangin. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan ne itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni, panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita, maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamu-amu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen. Amen, amen. Manaya king panyatang ning Ginu, maus ta pu king Ibpa karing amanung tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilanman kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Balang araw ang liwanag, matatanaw ng bulag. Ang Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mong waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka, ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Talakad ta pu. Manalangin tamu. Ibpa, pagkaluban mu keng pamanganibat banua, ituru mu keng mibie-bie agpang king kekang kabiasnan at lugud, karing bage, karin banua, kapamilatan ning pamakirake mi kaniting misteryu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. First Sunday pu pasibayu. Kapalangkut ning lupa ku manyawad keng pasibayung kasaupan kekayu para pu karing kekatamung seminarista, den pung magpari. Update mu pung ditak karela. I think ini pung daratang a Domingo ngeni, yan pin ing karelang last week at magbakasyun na la pu. Den kekatamu pung high school, maka-online la pa mu rin, atyu la kareng karelang pibale-bale. Dapot detang adua rin keng pre-college, makalub la pu since August. Ngeni la pa pu kanyan lumwal pasibayu for the Christmas break. Sibayu pu, king lagyu ning mabilug a parokya at ning Vocations Committee, den pung LOC, Ladies of Charity, dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. Atin pung mapilan pang announcements. Kapabaluan pu tungkul keng Secret Santa. Agkatan da ko pa pung mag-volunteer mamie para keng Secret Santa. As of December 2 pu, 47 la pa reng volunteers. Malyari ye pung ibie deng donasyun yung 1,000 pesos para metung a recipient king parish office o king discount store hanggang December 18. Resibuan do pu reng ibie yu. Bendisyunan na kata sana pu ning kekatamung patrun, ing mayap a pastul. Dakal pung salamat. Kasalukuyan pa mu rin pu magaganap ing novena masses para pu king kekatamung mala Indu Immaculada Concepcion, ken ne pung December 8. Bukas pu ing misa alas 7 ne ning abak king kabisperasan. At itang kafiesta na pu kenya pung December 8, alas 5 ne ning gatpanapun. Paganaka pu, metung ya pu iti kareng day of obligations. Atlu na la mu pu ren, aside from the Sunday obligation, yapin pu ing Pasku, ing Bayung Banua, ampo pa pin pu ing Feast of the Immaculate Conception. Sana pu, dinan tayang dalan. Ngaku pin, dinan taya pung oras, ken pung Martes. Pu magkamali, holiday ing Martes e. Ne? Holiday ya pu. Oo. Kalabisan taku, uling ala ta bisa simba. Ayan. So, kenya pung Martes, alas 5 ne ning gatpanapun, abe-abe tamu pu kening pisamban king misa. Pung maka-live stream ya naman pu karing kekatang pibale-bale. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, dinan tayang dalan ing Ginu ban miras yang mabilis. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Datang, o datang na ka, Emmanuel, mikapus mu ne ing miang Israel. Ang ngeni tatagis keni karinan ning wa, panyatang ning Anak ning Dios, lubus panenayan. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya